Konsellu Veteranu hamutuk ho Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, segunda ne'e realiza misa iha Igreja Tuan no kaer ai-funan iha Semitériu Santa Rosa hodi komemora Loron Nasionál Veteranu ba dala sia nian. Komemorasaun Loron Nasionál Veteranu ba dala sia iha tinan ne'e ho tema Unidade Diversidade, ho nia sentidu patriotizmu, signifika katak ita bele namkari iha diferente kultura, liuliu polítika, maibé sentidu ba nasaun ne'e ida de'it. Prezidente Konsellu Veteranu Oekusi, António da Conceição, ho naran kódigu Maukia Kalifau, informa misa no kaer ai-funan ne'e atu hanoin hikas erói sira-nian ne'ebé fó sira-nia kontribuisaun ba luta libertasaun nasionál iha Timor-Leste. Independénsia ne'ebé ita hetan mai husi dalan ida ne'ebé difisil tebes. Independénsia ita manán ho sakrifísiu, intimidasaun, torturasaun, violasaun, kastigu, lakon no mate. Tanba ida-ne'e mak sira ne'ebé ita-nia maluk patriota sira, ohin ita fó omenajen ba sira, ita mai atu tau ai-funan ne'e fó omenajen ba sira hotu ne'ebé luta kontra okupasaun Indonézia to'o ita hetan ita-nia vitória. Ita funu ho kilat, ita kotu ho pregu. Tanba ne'e mak ohin loron ita sei moris kontinua fó onra nafatin, fó erói nafatin ba ita-nia maluk erói sira, liuliu FALINTIL sira, sira-nia servisu iha frente klandestina, frente armada, frente diplomátiku, ohin loron Maromak bolu ona sira. Ita sei fó nafatin omenajen ba sira, hodi sira mós bele hetan fatin di'ak iha Maromak nia kadunan santu. Diretór Jerál Rejiaun Oekusi, Domingos Punef, reprezenta Prezidente Autoridade RAEOA, konsidera selebrasaun Loron Veteranu importante atu fanu jerasaun foun sira atu hatene istória luta nian. Ita hamutuk iha ne'e, hahú husi misa, ita hotu-hotu iha kampu 1 de Maio Palabang, atu selebra Loron Veteranus Timor-Leste nian, espesiál ba Oekusi. Ne'e duni, husi autoridade, husu deskulpa tanba ohin funsionáriu balu mós la mai, ne'e konta ita prezensa hotu iha ne'e. Husu ba oin atu selebrasaun hanesan Loron Veteranus, ita tenke ativu, tau laran di'ak, hanoin di'ak, no tenke haree fila fali ita-nia veteranu sira iha rai Oekusi. Tenke fó oportunidade ou knaar di'ak ba sira. Tanba sira hanesan ai-riin ida ba nasaun, hanesan uma ida uluk sira mak buka, harii uma, to'o ita kontinua. Entretantu, Estadu deside loron 3 fulan Marsu ne'e sai Loron Nasionál Veteranu, tanba iha loron 3 fulan Marsu tinan 1981, Timor-Leste hahú reorganiza funu ba libertasaun nasionál, hafoin baze de apoiu rahun. Data istóriku ne'e liga ba Konferénsia Nasionál Fretilin iha Moabai, Viqueque, no iha loron 3 fulan Marsu, ho orientasaun husi membru Komité Sentrál Fretilin, CCF, sobrevivente na'in-rua Xanana Gusmão no Ma'u Hunu, no konferénsia sira hili membru CCF na'in-sia foun, no foti desizaun importante lubuk ida hodi luta libertasaun nasionál iha reorganiza luta territóriu tomak. Husi konferénsia ida-ne'e mak rezisténsia armada moris fila fali iha ai-laran, no povu hetan fali nia esperansa no halo mundu hakfodak. Selebrasaun dahuluk ba Loron Nasionál Veteranu ne'e akontese iha tinan 2017. Veteranu no kombatentes libertasaun nasionál sira mak kompostu husi Frente Armada, Frente Klandestina no Frente Esterna ka Diplomátika.